Livi laNkulunkulu liveta kutsi kucala kwekuhlakanipha kukumesaba Nkulunkulu. Lokumesaba mhlobo wami akusho kumbhacela, kumbalekela, kepha kusho kwakha budlelwane naye, kwakha buhlobo naye, kutinikela kuye, kukwenta intsandvo yakhe, kungabi sitsa sakhe, sitsa salelivangeli, ngoba bonkhe labakhetse kuba titsa talelivangeli batawudliwa inkemba. Uyakufakazela umbhalo encwadzini ya-1 Corinthians chapter number 15 verse number 25 utsi ngoba Kristu kumele abuse aze uNkulunkulu ancobe tonkhe titsa takhe atibeke ngaphasi kwetinyawo takhe. For Christ must reign as a king. Christ must rule as a king until he has won against all his enemies, until he has put all his enemies under his feet. He won't let up until the last enemy is down. Eyi mhlobo wami, ngicela kusho ukuthi kuhlakanipha lokungiko kwakha budlelwane nenkosi, kwakha budlelwane nebukhosi, but kungahlakaniphi kulibala lokukhulu, kutenta sitha senkosi, kutenta sitha sebukhosi, ngeke uze udzabule. Mntwana sekhaya, inkosi imele ibuse. Kuze ke inkosi ibuse kahle, kufanele yakhe buhlobo, yakhe budlelwane nabo bonke bantfu. But bonke bantfu labakhetha kuba titsa tayo, ayi itabakhweshisa, itabapitjita. Mhlobo wami, akunandzaba kutsi ungatimiselana emhlabeni, utibekele ini, utikhontele ini, ukumisa ezinkosi, utenta sitha sale nkosi, ngeke uze udzabule. Bekuyawuba kuhle kutsi ukhethe nansi inkosi lemile kute kube phakathi, nansi lebekiwe lesesihlalweni, ibekwe lizulu, ngeke izishintshe. Mntwana sekhaya, bonke labangafuni, labangayikhethi batenta titsa tayo and ngeke baze badzabule. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasi singwa sethu sekuphila nanamhla Babe wethu uNkulunkulu lasitekele sona encwadzini yemakhosi ekucala, First Kings chapter number 17. Ngicela kufundza nje nangivesi number 22. Yena yedvwa utsi Simakadze wakuva kukhala kwa-Elijah, umphefumulo wemfana wabuyela kuye waphila. The Lord heard Elijah's prayer. The Lord heard Elijah's voice, Elijah's cry, and the life of the child returned to him, and he lived, he revived. The Lord answered Elijah's prayer. The child started breathing again and revived. Eyi mntwana sekhaya, ngicela kusho kutsi tonkhe tintfo takho lebetifile tingavuka, konke nakube sekungasanyakati, nakube sekubindzile, la besekuthulile kumile, akunamsindo, kute lokunyakatako, kunganyakata mntfwana sekhaya. Hey, ngaze ngakhumbula nankha ematsambo labekabindzile omile esigodzini Hezekiya, kwathiwa lamatsambo angaphila yini? Lalela mntfwana sekhaya, nakufika lizulu kwanyakata yonke into, kwevakala umsindo. Ngicela kusho ukuthi lebe sekufile kunganyakati, kungenamsindo, kutawubuya umsindo, kutawunyakata. Empeleni la Elijah ukhandza lomake ubhizi, uphishanekile, uphishaneke nekulungiselela kufa. Wenta tintfo lati kahle kutsi lalakwentako utawukwenta bese uyafa. Eyi ave kubuhlungu. Bantfu liciniso lisebaleni bakhetse kwenta intfo yesikhashana lebatiko kutsi ekugcineni iba yisekufeni. Elijah nakathi ukhuluma nalomake uthi lomake, hey lalela la, ngifunga kuphila kwami, ngite lutho mina nalele ngibhizi ngako, ngiyasabutela la, ngifuna kuyowupheka ngidle nemntfwanami sife. Kuyakuconfirma vele ukuthi lala kwentako kwesikhashana and utakufa. Kwangatsi utsi Elijah yekela tintfo tesikhashana, yekela tintfo letitakuyisa ekufeni. Yentela Simakadze, sukuma wente tintfo, utentele Nkulunkulu utowubona imphilo. Eyi mntwana sekhaya, litsi lo make wavele wenta njalo, litsi kudla akuzange kuphindze kuphele, kufa kwakhwesha, kwancamuka emabulawo, kwancamuka tonkhe tintfo lebetiletsa kujabha ekhaya. Ngicela kusho ukuthi nale besekumile, nale besekungasanyaka, nanaku umntwana sekhaya bese kulenga umtiya, umtiya wekugcina ukuthi kuthi ncuthu. Lalela, lizulu litakubuyisa kuphile, lilanga lakho leli. Litsi-ke ngalelinye ilanga lomfana, lomntfwana lomake wase uyagula, wasukuma lomake watsi lalela, mina ngente tintfo ngetentela lo Nkulunkulu wakho, ngisukumele tintfo talo Nkulunkulu wakho, ngeke ngisukumele lo Nkulunkulu wakho bese ngiba yinhlekisa. Ngicela kusho mntwana sekhaya ukuthi wasukumela tintfo telizulu, ngisho naku bese kuthiwa kufile noma bese kumenyetelwe ukuthi kufile kutawuvuka. Litsi-ke lo mntfwana wagula wafa, lo make watsi nangentele Nkulunkulu wakho Elijah, ngasukuma ngentela lo Nkulunkulu wakho, uhlekiselani ngami lo Nkulunkulu? Litsi Elijah wabona ukuthi tintfo tonakele, wayokhala kuNkulunkulu, wavuka umntfwana. Ngicela kusho ukuthi wasukumela tintfo telizulu, wasukumela tintfo taNkulunkulu. Lalela mntfwana sekhaya, nanaku bese kutawuncutfuka, nanaku bese kufile, nanaku bese kumile, kutawuvuka. Ngiyamemetela kulelo khaya kuvuka kwesimo lebese sifile siphile. Ngiyamemetela kuleyo business noma ngabe bese kusayiniwe, tonke tintfo titsi ifile, iyavuka namuhla. Ngiyacela mntwana sekhaya, yati kahle lo Nkulunkulu, ngisho kubantfwana lebese uthi tintfo tifile, tintfo atisasebenzi, titawuvuka. Kunemsindvo wenjabulo lobuyako, kunemsindvo wekuthula, umsindvo welizulu lobuyako. Noma ngabe bese kungasanyakati, lalela, kutawuvuka. Babe wetfu longcwele, Babe wetfu lophilako, Babe wetfu lotsembekile, sisukumele wena Nkosi, sente intsandvo yakho, sente livi lakho, sentele wena. Ngisho sinikela Nkosi, besinganikeleli bantu, besinikelela wena. Ngeke Nkulunkulu uhlale ubindzisa, ungatisukumeli tindzaba talabo labasukumele wena. Sukuma Nkosi, vusa lebese kufile, nyakatisa lebese kunganyakati, Babe philisa lebese kuthiwa ngeke kuphile. Siyabonga ukuthi ngisho emabulawa ayancamuka namhla egameni likaJesu Kristu. Amen.